Kalau saya tidak berani mentafsirkan hadis apalagi Al-Quran kalau tidak ada landasan dari orang-orang yang jauh lebih ngalim dari saya. Lah kok bisa? Saya tahu Imam Hanafi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabi ajmain. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa maddana bi asrarihi wa ada alaina bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Hadratil muhtaramin wal muhtaramat, para alim, para ulama, para kiai, para ibu nyai, para ustadz ustadzah, para sepuh bini sepuh, tokoh masyarakat, tokoh agama, wabil khusus bapak-bapak, ibu-ibu jamaah sholat subuh pengajian ba'da subuh Masjid Agung Kabupaten Sidoarjo yang semoga selalu dirahmati, diberkahi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Terus akan ngaji Ibu Bapak, mungkin koncone dhewe tasik kathah sing terjebak kalian banjir. Kula wau nggih bidale standar kula barengi arek-arek salat tahajud, terus mantun ngonten wekdal tarhim medal. Kula biasa perhitungan liwat larangan niku enten pojokan niku banjire nemen, liwat pelipir luwih nemen tibake. Tapi nggih enten tiang-tiang monggo bi anu mawon badhe bidal ngaos ngoten dili napa jenenge tanda-tanda mboten oleh liwat niku ngoten nggih. Kita lanjutkan ngaji kita masih bab sujud niki hadis terakhir bab sujud. Wa anil Barra Ibni Azib radhiyallahu anhu maqala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza sajadta nalikane sujud sapa sira fadha mongko nyeleo sapa sira kaffaika ing epek-epek loro sira warfa lan ngangkato sapa sira mirfaqaika ing sikut loro sira. Rawang riwayatakan hu ing hadis sapa Muslimun Imam Muslim. Dari Al-Barra Ibnu Azib radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, apabila engkau sujud, letakkanlah kedua telapak tanganmu dan angkatlah kedua siku-sikimu. Diriwayatkan oleh Imam Muslim. Ibu bapak, jarang sekali hadis kita dalam sholat itu yang kauliyah begini. Ini jenenge hadis kauliyah. Ini Nabi yang dawuh. Rata-rata lek jenengan tingali hadis-hadis sholat itu adalah ceritane sahabat yang melihat Nabi sholat. Rata-rata kan begitu. Kemarin kita bahas tentang Bismillahirrahmanirrahim. Itu ada sahabat yang bilang, tatkala saya diimami Nabi, tatkala saya diimami Abu Bakar, tatkala saya diimami Umar bin Khattab, mereka memulai bacaan dengan Alhamdulillahirabbil alamin. Niku ceritane sahabat. Terus matur-matur Ibnu Mas'ud menerangkan, saya pernah sholat di belakang Abu Hurairah. Abu Hurairah ngimami sholat memulai bacaan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Abu Hurairah mari menoleh kepada jamaah. Wallahi demi zat yang jiwaku ada padanya, saya adalah orang yang paling mirip sholatnya dengan Nabi dibandingkan dengan kalian semua. Niki podo-podo duduk dawuhe Nabi. Sahabat enek sing eruh Nabi, Abu Bakar lan Umar sholat langsung Alhamdulillah. Sedangkan ada sahabat lain tahu Abu Hurairah. Terus ada yang tanya, Abu Hurairah karo Umar bin Khattab
karo Abu Bakar iku ngalim ndi kan ngoten. Niku lak gregetno niku. Ngeten. Lek secara kekuasaan dia jauh Pak. Abu Bakar As-Siddiq adalah khalifah, Umar bin Khattab adalah khalifah. Tapi orang yang paling dekat dengan Nabi, orang yang paling banyak meriwayatkan hadisnya Nabi adalah Abu Hurairah. Nah, ini yang dimaksud mengapa sholat kita itu ada yang berbeda, itu bukan berarti tidak sama dengan Nabi. Tapi kita melihat sahabat lihat Nabi itu juga macam-macam. Nah, kalau ini Pak, ini jelas. Ini adalah Nabi yang dawuh. Sampeyan lek sujud telapak tanganmu dekeken ning ngene ngisor, sikutmu angkaten. Dadi mboten didekek sak sikut-sikute. Kan enten sing didekek sak sikut-sikute. Niku kaya nggih. Nganten. Niki lek iso niki diangkat, Pak. Nah, niku Ustaz, tangan kula niku pepleh gak iso. Niku beda lagi, nggih. Niki kalau yang sehat, yang memang bisa telapak tangane nemplek sikute diangkat ora nemplek ndi-ndi. Niki wong lanang. Lek wong wedok sama-sama diangkat tapi ditemplekno. Karena ono sing dijogo, Pak. Lek wong lanang kan gak ono sing dijogo. Ngoten lho nggih. Ngoten pun. Oh, sembuh ngoten niku wis. Ngoten niku. Kita terjemah dari Al-Barra Ibnu Azib. Mumpun niki nggih. Makna hadis, sujud merupakan salah satu rukun salat dan seseorang haruslah menekan anggota-anggotanya atas lantai untuk memastikan sujud yang dilakukan sempurna. Kemarin telah kita jelaskan bahwasannya sujud niku lek iso rodok dipetel, Pak, rodok ditenet. Tidak sekedar didekek. Bathuk, tangan, sikil, dengkul niki rodok ditenet. Makanya kemarin tenggene kitab-kitab kecil dikatakan lek awake dhewe sujud tenggene bantal, maka bantal niku rodok dekok. Tapi lek sujud teng karpet mriki aja sampai dekok, Pak. Niki sing dekok bathu ngoten lho nggih, ngoten guyon-guyon ngoten. Maksudnya rodok dipetel. Dan ini tidak dapat dilakukan dengan sempurna melainkan apabila seseorang merenggangkan kedua tangannya hingga tidak melekat pada kedua sisi lambungnya. Niki bisa sempurna lek niki, tapi nggih gak ngeten lho, Pak. Kan anak arek cilik biasa lek sujud karo koncone dikenekne. Dadi koncone gak iso sujud. Ah niku ya beda neh. Awake dhewe niki diangkat biasa. Ning kitab alit-alit, Pak. Antara mriki napa jenenge? Napa niki jenenge? Bau kambek tangan niki lurus mawon. Ora dipencengne, ya ora didelepno. Piye niki maksudnya? Ya lurus. Jenenge lek sujud niku lho, Pak. Kan lurus nggih. Jadi nikine dibuka, plek, nikine diangkat, sikute diangkat, niki lurus karo bahu. Nah, niki memang nggih macam-macam riwayatnya, tapi itulah yang saya baca pada kitab-kitab yang kecil yang dulu awake dhewe ngaji Safinah, ngaji Sulam Taufik, ngaji kitab cilik-cilik itu. Mboten dibenggang. Lek dibenggang karena wis dikandani karo imam kongkon rapet, niki lek saman benggang koncone benggang pisan ora sida sujud sodok-sodokan. Ngoten lho nggih, sodok-sodokan niku ora wonten ngoten. Ya ora dilebokne sehingga kena lambung. Jadi tengah-tengah ora dipetantangne, ya ora dilebokne kena lambung. Niki sujud tok mawon sampai pinten hadis niki. Sedangkan wanita ketika sujud tidak dituntut untuk berbuat demikian karena dikhawatirkan kecantikannya akan hilang. Ketok lho Pak, napa lak ya ketok bandul ngoten. Nah niku sing gak apik. Fikih hadis disyariatkan menjarakkan kedua lengan dengan kedua sisi lambung ketika bersujud supaya ketika anggota sujud berada pada tempatnya terlihat bagus, Pak, terlihat bagus.
Tidak bisa meletakkan kedua hasta di atas tanah ketika sedang sujud. Hasta niki mriki. Napa niki? Ya napa? Jenenge apa? Angel jenenge nggih. Nggih niki lho Pak. Niki gak usah deken ngene lantai, ngoten lho nggih. Agar tidak seperti hewan buas, kan ngeten modele. Sedang mendekam, menjelaskan cara sujud yang disyariatkan dengan meletakkan kedua telapak tangan di atas tanah atau di atas karpet lewai dewi, dan mengangkat kedua siku dari tanah, tidak meletakkannya di atas tanah. Hikmahnya adalah cara ini lebih memantapkan lagi kening dan hidung melekat di tanah, di samping menonjolkan gaya tawadhu atau rendah diri. Lek diplegne ngenten niki ne rada gak iso netep Pak. Tapi lek ngenten kan netep tenan antara bathuk karo hidung. Tapi dhewe iki pun diterangaken nggih. Lek ora kena ya gak usah ngoyo Pak. Lah kaya kula irunge rada mendelep. Ha niku ya angel. Lek sing irunge rada dawa nggih kena. Dan menjauhi kebiasaan pemalas. Ini karena seseorang yang meletakkan kedua sikunya ke tanah mirip dengan hewan buas, sekaligus memberikan satu pemandangan tentang keadaan orang yang gegabah dalam sholat. Kita males untuk Pak, lek didekek kaya wong ngantuk. Dan tidak menghadap dengan sepenuh hatinya. Ketentuan ini hanya berlaku untuk lelaki. Sedangkan wanita tidak perlu berbuat demikian karena berlandaskan kepada hadis yang menceritakan bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pada suatu hari bersua dengan dua orang wanita yang sedang sholat. Lalu baginda bersabda kepada keduanya, "Idza sajadtuma fadhumma ba'dul lahmi ilal ardi. Fa innal mar'ata fi dzalika laisat karrajuli." Jika kamu berdua sujud, maka rapatkanlah sebagian anggota tubuhmu ke tanah, karena sesungguhnya wanita dalam masalah ini tidak sama dengan laki-laki. Lek wong wedok niki ya tangane didekek, sikute niki diangkat tapi dilebokno. Lek lanang lurus, lek arek cilik-cilik dibegarno. Nah niku ya gak ono niku aturane ngoten, dibegarno. Perawi hadis Ibnu Buhainah, nama aslinya adalah Abdullah bin Malik Ibnul Qasab al-Asadi. Buhainah adalah nama ibunya, sedangkan nama panggilannya adalah Abu Muhammad. Beliau masuk Islam sejak awal lagi dan tinggal di sebuah lembah yang dikenal dengan nama Rim, satu kawasan yang terletak 30 mil dari kota Madinah, agak keluar dari Madinah Pak. Beliau meriwayatkan 27 hadis dan Hafiz Ibnu Asim telah mengambil riwayat darinya. Ibnu Buhainah meninggal dunia pada masa pemerintahan Muawiyah bin Abi Sofyan sakbare Sayyidina Ali. Yang kedua, Al-Barra Ibnu Azib Ibnul Haris Al-Ausi Al-Ansori. Nama panggilannya adalah Abu Imarah. Beliau turut serta dalam perang Uhud dan Hudaibiyah dan telah meriwayatkan 305 hadis. Beliau meninggal dunia di Kufah pada tahun 71 Hijrah. Niki tentang sujudnya sudah selesai. Sekarang enek hadis yang aneh-aneh ini jajal kita lihat. Wa an Aisyata lan iya saking ibu Aisyah radhiyallahu anha. Qalat sapa ibu Aisyah, raaitu weruh sapa ingsun Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusolli hale salat sapa nabi mutarabbian hale sila duduk sila kaya jenengan ngeten iki. Rawa ngriwayataken hu ing hadis sapa An-Nasa'i Imam Nasa'i wa sahhaha lan nyohehaken hu ing hadis sapa Ibnu Huzaimah Ibnu Huzaimah. Ibu bapak niki jenenge hadis napa? Qauli
kauli niki. Mboten. Niki adalah sing dawuh niki sinten? Aisyah. Ibu Aisyah nate semerep Nabi sholat dalam posisi lungguhe sila. Ibu bapak, inilah mungkin yang dikatakan Gus bahaya Pak. Lek awake dhewe ngaji setengah-setengah. Begitu roh hadis niki kita terangkan bahwasannya lungguhe sholat niku sing apik sila. Sebabe melok Kanjeng niki bener apa gak nih kira-kira? Loh niki lah angel jajal. Niki lho, hadis niki jajal lek jenengan tingali. Dan ini yang berkata adalah Ibu Aisyah, Masya Allah, seorang istri yang paling tercinta, yang meriwayatkan hadis dibanding dengan istri-istri yang lain yang terbanyak, yang terkenal paling ngalim. Nom dewi. Niki cerita, aku tahu roh Nabi niku sholate lek lungguh posisi sila. Maka sesuk sak masjid agung lek sholat sujute sila. Ora lungguh iftiros, ora lungguh tawarruk. Diseneni karo wong lho, sampean gak ngaji ya. Lah iki enek hadise lho ngoten e. Lho ajal iki ngoten. Niki lah angel lah Pak. Makanya kadang-kadang klaim kita harus hidup sesuai dengan Quran dan hadis, bener. Tapi yo sing tenanan lek mau ngaji, ora ming oleh sak hadis dianggap wis paling pinter lho ngoten lho Pak. Niku ngoten niki. Jajal kita kaji hadis ini. Aisyah radhiyallahu anha berkata, aku pernah melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salat dengan duduk bersila. Riwayat An-Nasa'i dan dinilai sahih oleh Ibnu Huzaimah. Terus enten sing kondo, niku lak nate, Pak. Lah nate niku lek melok Nabi berarti kan sunnah to Pak nggih. Lek nglakoni sunnah niku sing apik arang-arang napa sering? Sering, semakin sering nglakoni sunnah semakin sae. Dadi sesuk lek salat niku ruwet niku. Niku lak tenahanan niku ngoten lho nggih. Maka kita terjemah, Pak. Berdiri dalam sholat fardu merupakan rukun sholat untuk orang yang mampu berdiri. Niki kita balik ke hukum fikih. Ngadeg, Pak. Dalam sholat fardu itu hukumnya wajib bagi yang mampu. Kok orang ngadeg gak sah sholatnya bagi yang mampu untuk sholat fardu. Bon. Orang yang sakit dan tidak mempunyai kemampuan untuk berdiri bisa mengerjakan sholat dalam keadaan duduk mengikuti keadaan yang dapat dia lakukan. Maka dulu lek awake belajar fikih, lek ora iso ngadeg lungguh, lek gak iso lungguh tidur pun kan ditoto. Kalau bisa sirai nang lor, niki Indonesia nggih. Sirai nang lor, sikile nang kidul, dodone madhep kiblat. Lek ora iso terpaksa sirai nang kidul gak apa-apa, sikile ning lor, dodone madhep kiblat. Lek gak iso meneh, ra apa-apa, sirai ning ngene etan diganjel sehingga dodone rodok madhep kiblat. Rodok diganjel, Pak. Ya lek lungguh kan iso madhep kiblat. Lek ora iso sak isomu angger salat. Lho kan ngoten. Kan ngoten niki kita nek tuntunane. Mboten oleh kok langsung sak karepe mboten angsal. Dadi enek urutane ngoten. Bon. Hal ini merupakan salah satu kemudahan Islam. Orang sakit yang mengerjakan sholat sambil duduk memperoleh pahala yang sama dengan orang yang sholat sambil berdiri. Niki podo kabeh, krono melakukannya gak iso, Pak. Ngadeg gak iso, lungguh gak iso, turu. Maka semua keadaan ini pahalanya sama.
karena memang beralihnya karena tidak mampu. Sedangkan dalam sholat sunnah tidak diwajibkan berdiri. Lek sholat sunnah tidak diwajibkan berdiri. Oleh Pak, jenengan sholat qobliyah ba'diyah nggih sebabe lah kesel aku kambek lungguh oleh napa mboten? Boleh. Lek sholat sunnah boleh. Walaupun dia mampu berdiri. Lek sholat sunnah boleh. Kan iki lho Pak mangga. Jenengan traweh kesel ya mbek lungguh. Tetapi ibu bapak, ngoten nggih, tetapi ibu bapak bahwasannya sholat sunnah yang dilakukan tidak berdiri, lungguh, maka ganjarane separone sing ngadeg. Karena dae lungguhnya bukan keadaan, tapi karena yo pengen golek santai. Kok nyuwun sewu karo lungguh wis kesel karo turu. Oleh. Tapi ganjarane separone sholat sunnah dengan duduk. Niki yang membedakan. Lek sholat fardu niki wajib ngadeg. Lek gak iso ngadeg baru dengan lungguh. Lek gak iso lungguh baru dengan tidur. Ini ibu bapak ganjarane pancet podo. Ngadeg lungguh turu ganjarane. Sekarang lek enek wong sholat sunnah gak iso ngadeg, memang gak iso, loro memang deh. Iso nembek lingguh, deh sholat dengan lungguh ganjarannya sama. Tapi lek enek wong sholat yo sehat koyo kula, cuma mari bulu tangkis rada kenemenen sehingga rada kesel. Terus mari ngono kesel tak sholat karo lungguh. Alasannya kesel. Niki sholat sah napa mboten? Sah karena sholat sunnah. Tapi ganjarane separone sholat dengan berdiri. Dil niki nggih. Lah, Nabi sholat dengan silo itu ada penafsiran. Yang pertama, ahli hadis mengatakan Nabi sholat sunnah, maka Nabi pakai silo. Penafsiran yang paling masyhur adalah Nabi dalam posisi sakit sehingga Nabi sholat dengan silo. Ngoten lho Pak. Ini kalau orang ngaji sampai rodok dawa ngenten, ngaji nemeng roh hadis tok wau. Kula estu kalau wingi niku nggih jagongan dengan kiai saking Wonoayu, Rais Suriah Wonoayu, ngalim tiyangipun lulusan ploso. Kula pas ndamel materi niki Bulughul Maram. Terus beliau diskusi kali kula, Gus, Bulughul Maram itu kitabe cilik tapi lek ora dijelasne dawa niku bahaya. Nggih Yai, makanya saya tidak berani baca Bulughul Maram. Yang saya baca adalah kitab Ibanatul Ahkam, syarae dari niku Pak. Nah, pagi kemarin saya nggih mbek kanca-kanca, termasuk karo kanca sisih. Niku nggih ngoten. Karena kita omong-omongan terus ngeten. Kalau saya menafsirkan hadis ini semacam ini. Nonton kan biasa nggih. Kanca sisih kan semacam ini. Menafsirkan hadis niki dengan pola pikirnya sendiri. Saya jawab, lek kula mboten Pak. Lho gimana? Pripun Gus? Kalau saya tidak berani mentafsirkan hadis apalagi Al-Qur'an kalau tidak ada landasan dari orang-orang yang jauh lebih ngalim dari saya. Lah kok bisa? Saya tahu Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Hambali, beliau hafal lebih dari 300.000 hadis, maka disebut dengan hafid. Beliau juga hafal Al-Quran dengan segala versi bacaan, sehingga lek nafsirno hadis,
Lek nafsirno Al-Quran itu sudah diperbandingkan dengan berbagai macam hadis yang beliau hafal. Lek menafsirkan Al-Quran niku ditoto kabeh karena 30 juz apal dengan segala versi bacaannya. Maka kalau saya jauh, saya lebih mantep Imam Syafi'i pendapatnya piye, Imam Hambali pendapatnya piye, Imam Maliki pendapatnya piye. Nggih sami Ibu Bapak, hadis kita yang kita baca kali ini niki Nabi posisi sehat napa posisi sakit? Enten napa mboten keterangane? Ada napa mboten, Bu? Ndak ada. Nabi niki posisi sholat sunnah napa sholat fardu? Ada keterangannya? Ndak ada. Keterangannya adalah Nabi Siti Fatimah Siti Aisyah, Siti Aisyah itu melihat suaminya sholat dengan duduk bersila, titik munat. Lah terus awake dhewe mekedel, napa mekedel? Nawafsiri hadis niki kaya izo-izo. Awake dhewe ra roh hadis sing liya. Awake dhewe kira-kira apal 1000 hadis apa? Pret. Ngapal hadis Arba'in Nawawi 40 niku wis oleh piala. Itu aja Arba'in Nawawi niku sanadnya ndak ada, dipedhot dan cepet. Sedangkan kelasnya Madzhabul Arba'ah itu lah enek hadis ngeten iki ditotal Pak, didelok tenan sampai temu Nabi. Perawi ini sapa wae, niki perawi ini dapat dipertanggungjawabkan atau tidak. Wah niku ditoto tenan, dilihat tenan. Itu satu hadis. Awake roh hadis teko kalender wis ngarani rawahu Bukhari Muslim. Kitab gak duwe rawine sapa munggahe gak eruh, wis nyawalah nyalane wong sing apal hadis. Ayo angel lah niku. Makane lek teng Indonesia itu terkenal Hadratus Syekh niku Muhammad Hasyim Asy'ari, itu terkenal Hadratus Syekh. Itu karena beliau hafal, hampir hafal kutubus sittah, itu hafal semua Pak. Bukhari Muslim, Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sahih An-Nasa'i, Sahih At-Tirmidzi, niku hafal kabeh. Kula nggih hafal Gus jenenge. Mana hafal? Sahih Bukhari hafal, Sahih Muslim hafal, embuh jerone. Makanya di Indonesia satu-satunya atau mungkin kalau gak krungu nggih, yang disebut dengan Hadratus Syekh itu adalah Kiai Haji Muhammad Hasyim Asy'ari. Itu pun beliau ora wani dadi mujtahid, Pak. Kan kira-kira wis ngalim beliau mbek awake dhewe. Ayo ador enek apa-apa. Mboten wani, Pak, dadi mujtahid. Ya karena mujtahid itu, Pak. Awake dhewe roh tenan sakniki. Enek hadis sing model kaya ngene jajal. Niki ya hadis tenan, Pak, nggih. Nabi sholat dalam posisi lingguhe sila. Terus mantun ngoten ditulis teng mriko karo takmir Masjid Agung sesuk lek salat lek lungguh sampai linggo sila berdasarkan hadis di dalam kitab Bulughul. Niki ketoke bener masalah. Ya koyo bener-bener ono hadise temen. Tapi kira-kira di demek batu kok batumu gak tapi anget Kang. Lho ngonten lho nggih. Bon niki nyuwun sewu ngoten. Hukum wajib berdiri dalam sholat berdasarkan firman Allah. Hafidhu 'alas sholawati was sholatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Niki Pak, wa qumu lillahi qanitin. Ini yang ditafsirkan oleh para ulama, oleh para mujtahid bahwasanya sholat fardu itu wajib dengan berdiri. Peliharalah semua sholat fardu dan sholat wusta. Berdirilah karena Allah dalam sholat dengan khusyuk. Surat Al-Baqarah 239. Kalau tahu Pak, niki pas ngaji ditanya, bab yang lain Pak, Ustadz sholat wusta itu apa? Lalu dia mikir apa sholat wusta itu ya. Ibu menemukan di mana? Itu ayat Quran Ustaz. Masa Ustaz gak hafal? Wah lah iki
enek diseneni kula ngoten. Apa itu suratnya? Al-Baqarah 238. Sampeyan buka Quran. Oh, salat wusta, bukan salat wusta. Lah kula nerangne liya ya, Pak. Terus niki ditekone salat wusta. Oh ya wusta iki ya. Kok gak tahu nemu aku ngoten. Nah, inilah Pak, Ibu, Bapak, saya kembali bahwasannya pemahaman kita memahami ayat Quran, memahami hadis itu perlu diasah betul, iya. Tapi kalau ahlu sunnah wal jamaah untuk bisa mengeluarkan hukum dari Al-Quran dan dari hadis, ini butuh persyaratan yang sangat-sangat ketat. Makanya tenggene Basul Masail, ini sing ahli Basul Masail, jenengan ngomongnya bahwasannya sholat itu wajib. Apa dasarnya? Aqimus sholat wa atuz zakat. Diguyu mbek arek-arek. Lah kok ngerteni kok ngarani sholat itu wajib? Lah betul, ini Quran. Aqimus sholat wa atuz zakat. Dirikanlah sholat, berikanlah zakat. Kok ngarani wajib? Enggak ada kata-kata wajib. Enek kata-kata wajib napa mboten, Pak? Nggak ada. Sedangkan ada shollu alaihi wasallimu taslima, bacalah sholawat. Niku wajib napa sunnah? Angel, Pak. Kulu wasrobu hani ammaria, kulu mangano sapa sira kabeh, wasrobu ngombe sapa sira kabeh. Dahar karo ngombe niku hukume wajib. Padha kabeh salat. Makanya diguyu enek arek Basul Masail terus apa yang menerangkan sholat itu wajib? Itu aqimus sholat wa atuz zakat. Kok pinter kon dadi mustahid lho ngoten Pak arek-arek. Karena sebenarnya niki masih banyak proses, Pak. Bukan berarti Quran tidak sempurna, bukan. Yang tidak sempurna pikiran kita. Dikhawatirkan Ibu Bapak sami. Idza hadara ahadukumul mautat intaraka khaironil wasiyata. Nggih. Wong niku lek arepe mati wajib gawe wasiat. Anake dikai pira, bojone dikai pira, ponakane dikai pira. Ini ayat Quran bukan? Ayat Quran. Tapi ladake ora maca, enek ayat-ayat waris. Maka ayat yang idza hadara ahadukumul mauta ini namanya sudah dimansuh. Sudah diganti dengan Quran miras. Dengan dengan Al-Quran atau dengan ayat Quran tentang waris. Makanya Ibu Bapak sekali lagi saya niki nanti ada karena saya sudah di WA. Ustadz dalam fikih hadis karena wong ini mungkin maca tenan. Niku kok kadang-kadang jauh dari hadisnya. Fikih hadis loh Pak. Kan mana fikih hadis nggih? Itu jauh dari hadisnya. Hadisnya bunyi begini, kok fikih hadisnya itu kok agak jauh. Apakah berarti itu tidak sama? Sama, Pak. Fikih hadis itu sama betul. Itu adalah dari hadis dikeluarkan sebuah hukum fikih itu menurut ulama-ulama yang luar biasa. Terus ada karena kita diskusi, umpama Ustaz, saya menyimpulkan sendiri boleh atau tidak, kan ngoten to nggih. Kan bisa jadi kula gak usah manut dengan kitab Ibanatul Ahkam tapi tak simpulno dhewe. Nggih monggo jajal jenengan nyimpulno hadis niki tanpa melihat keterangannya. Nabi sholat dengan posisi silo. Niku lek nafsiri pripun jajali? Ewah napa mboten? Halo. Tibake yo angel tibake ngaji niku nggih. Niki hadis tenan Pak. Dan ini menurut Khuzaimah, Ibnu Khuzaimah adalah sahih. Jadi sudah diteliti oleh ahli hadis, hadis ini tidak ada celah. Terus hadis muni ngenten. Mengenai sing tega ya Pak. Sudah kita tidak usah madhab-madhaban, kita tidak usah kiai, kita nggak usah ulama, langsung saja kita kembali kepada Quran dan kula jane pengen meguru kaya apa pintere wonge. Jajale. Nemen pintere berarti wong niku.
iso kelase kaya Imam Abu Hanifah, kaya kelase Imam Maliki, kaya kelase Imam Syafi'i, kaya kelase Imam Hambali, mboten kelas blas lek mbek Imam Sa'duddin. Lho kan ngoten. Niku lho Pak, niki pas enek hadis niki kula tak matur jenengan. Makanya kita itu butuh, Pak. Makanya kenapa sih tenggene kitab-kitab arek cilik-cilik itu ora tau diwacane hadis, Pak. Kula biyen belajar fikih ya diwacakno kitab Safinah, kitab Fathul Qorib, kitab Fathul Mu'in, lek wis gede Fathul Wahab. Itu adalah kitab-kitab yang mohon maaf bukan hadis, bukan ayat Quran. Makanya yang ditulis di situ adalah arkanus sholati sab'ata asyarata, utawi rukune sholat itu ada 17. Quranin di, hadisin di, wallahu alam bisawab. Tapi saya justru lebih ke sana karena niku wis instan, wis dadi. Lek awake dhewe belajar Quran karo hadis temen nggih ngeten iki. Nggih, yang terperinci ada. Saya baca sekarang tafsir Al-Ibris itu 200 sekian, 230 sekian. Itu membahas rinci tentang iddahnya wanita, tentang macam-macam tolak, ono sumpah li'an, ono sumpah ilak, ono hulu, tentang faskun nikah, itu dibahas. Tapi nggih bagaimanapun ayat Quran itu bener, yakin bener. Lek nafsiri awake dhewe kudu hati-hati. Makanya saya penafsirannya saya baca jenenge tafsir Al-Ibris. Tafsir Al-Ibris itu bukan karangannya Mbah Mustafa murni. Mbah Mustafa ngarang iya yang nulis beliau, tapi beliau juga merujuk dari kitab-kitab yang lain. Ngoten Pak niki pun. Fikih hadis. Hadis ini menjelaskan tata cara sholat orang yang sakit. Niki Pak dudu hadis. Ini adalah penjelasannya dari ulama yang mengarang kitab Ibanatul Ahkam. Dan kula luwih manut niki daripada dari penafsiran utek kula dhewe. Saya lebih manut ini, ngoten lho nggih. Fikih hadis ini menjelaskan tata cara sholat orang yang sakit hingga terpaksa mengerjakannya dalam keadaan duduk. Lek iso memang kita dulu belajar lungguh niku lungguh iftiros, lek ora iso tawarruk, lek gak iso ya saiso-isone. Kadang-kadang cek ngengkel wong niku. Lah niki kan tuntunan, maka gak boleh. Iya, sikilmu tugel digif. Jajal, dawa ngoten Pak. Terus jenengan kondo ning perawate niki jenengan cepot dhisik nggih kula tak salat. Mungkin mari salat digif maneh. Yo jenengan didemok bathuke ngoten lho nggih. Iki model aneh-aneh ngoten modele. Lah niku nyuwun sewu. Kita lanjut ben oleh rada akeh. Wa an Ibni Abbasin radhiyallahu anhuma annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa nabi iku yaqulu dawuh sapa nabi baina sajdataini ing dalem antarane sujud loro, berarti duduk di antara dua sujud. Sing diwaca Allahumma ghfirli warhamni wahdini wa'afini warzuqni. Riwayatkan huwe hadis sapa al arbaatu Imam papat ilan Nasai angin Imam An-Nasai. Wal lafdhu utawi lafat iku li Abi Dawud kedue Abu Dawud wa sahhahalan nyohayaken hu ing hadis sapa Al Hakim Imam Hakim. Sami Pak. Awake dhewe lek maca lak mboten ngenten niki Pak nggih, luwih dawa nggih. Ayo kan ngoten nggih. Niki hadise Allahumma ghfirli warhamni wahdini wa'afini warzuqni. Lek awake dhewe maca pripun biasae? Allahumma ghfirli warhamni wajburni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni.